Siguro. Ikaw na pag ranger. Pag show na. May the world come to life. We are Glue! Little Goo, big mischief! Low pa ka dyan. Lukot. The Immortal One chose me to vanquish Your the team shadows is that picking. plague this world. Tahan na bira. Hana, Sanjo. Ikaw nila mid lane. Meow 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 yung mata. Payback. The enemy is picking. Bailo tayo ikaw, Rafa. I am vengeance incarnate! Spike! Saan ka Pagka lang, ka ng Upe? speaker sa imo manghod. Kabadyo. Amo nang Stay, hindi na punta. Wa. Buisit man yung spike. I am a daughter Wala of man Northern naging Vale. ano, Your anong team is there to mag-spike man protect ba it nga, till my magbuot last ng breath. Na-recruit. Rinaldo. Ako na puro man ako na din tawanan ni, di man mag-adjust ni. Let's Kumarang fight your na. heart's content! The enemy is picking. Love outshines the golden crown. Hindi gani mo ako nga banig na i-post ka mo sa Facebook. Yawi klaro ikon gabi, lagi gabi lagi nang may nagduwa. Pagatagan pag mga kauban nga ulok. Pura papit. Support kayo. Pero sabi, tawayo pala, isalin sa pilit. Na. Anong duha na kung kanino. Bata. Boy. Kini mong kalag. Kasi depende kay kung mag-apply sa kay dali ra kasi sa dami patay. Murag dora ka kuan bug dora ka tigbas. Ming Lanilya. Oh, Ming Lanilya maniling kuan san, kalayo ka na maning san. Bantay naman ang santa ni mo ha. Sobra. No, angkol. Angkol ipim. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Hala agree ko din Smash na them. kuno ano sus. All troops Saka. deployed. Ngayon ako sa imong guard kay ano Backup. delikado imong Understood. kinabuhi. Paro pahangin din na matag na. Prayers for you. Kaya na nimo. Oh, di ba? Healing for Sige. everyone. Das nga to ay napagpag play safe, play safe. You are your own master. Pildi ako meron. Galing mo mga musical na season. First blood. Di ba? Healing for everyone. Abangan ang pagkapildi. Everyone regrets. So do I. To, Healing prayers for you. murag log, Initiate tagam, retreat. hawa, Cherish nag-glow. what I have. Nay, tipi-tipi. Healing for everyone.
Di aglo Our day nga rin faith sa flows like rivers at across. Taiwa na yung pilit. Lu! Mutog na kuon. Dili makapatay agsan di pilingon man. Yes. Ulti. Ulti ting. Healing prayers for you. We stand with the innocent. 50 mong mata. Healing for Pildi everyone. lamang ni kay mamassive report ka dyan ng imong account. The enemy has slain the turtle. May the light forever shine upon the land of dawn. Ipa-report ko ng imong account sa sambayan ng rotation. Sumo ka man. Rotation, mata, bahala ka Healing dira. for everyone. O pag ka nakapatay. Pag makapatay ka na, May the light guide your soul. Para na ginamit, kapindi. rotation, Healing bahala ka dira. for you. Kung ayaw mo nang maglaro, huwag ka na maglaro. Iya. Sakit. For everyone. Diba? Ang sakit. Lokas. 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 Sa lang saan ay nanjug tabangi. Oh, patay. Sa di na. Initiate retreat. Kaya No one Pwede can na turn back kamao. time. Surrender. Not even angels. Mo na kay kung nagpa-pick ka pala dito ganina. Season 1. Okay. Nagpa-core kasi ka, di ka man day ka mao. Initiate retreat. Understood. Request back. Okay. Ako na ba ni record kay ako ni i-post ning for among everyone. pagka-defeat kaning lost streak namon. Awa dira. In the name of the light. Healing prayers for you. Kaya para masabtan sa mga sambayan ng Pilipino. Sorry. Even your Ala. own eyes. Shoot, sakit eh. Sakit, sige mag-ulti ka. Ulti ti. Ulti ti. Sige ti. Patay na natin. Patay. Double kill. Never goes out. Uy, pagkakaila. Hindi. Ay, nasirot sa patay. Wa nag-red buff. Okay. Wala nagsilupin, no? Nasayang na to. Si Lupi. Sorry to. Nagalabos yung plan. Healing prayers. We stand with the innocent. Mag-ulti mo Grabe guys. naman yung palistan. Eh, paspasan nga mo. Everyone. Gali. Kay, sakob naman na sa imong kuan. Healing prayers Perimeter. for you. May the light forever shine upon the land of dawn. Nga ta. Ay lang ni paglupad. Ayaw paglupad wa si Papa nga rin ay. Tingnan nga ayaw paglupad no. Kay magamit na sila ni mo nang imong paglupad sa ano. Sinabi ng ayaw paglupad. So, di ka nakinig sa akin. Forgive me. Patay. Understood. Ganabi. Grabe, Priyaon, saludo. Outshadow. Niwa na dos 14. Naman. Turret has been destroyed. Murag Request backup. dili na galing ni kuan gaba na galing ni Our turret is under attack. Ulti go. Ulti. Diba? Suko ni ninang. Healing for Oh, everyone. Ka dyan. Napatay na. Patay na. Initiate retreat. Healing Heal kayo. prayers for you. Ay! Ay mo dira. Retreat. Healing for everyone. Understood. Kaya na pag uli.
Kapaman. Sa turtle ta. Healing Pag nanangay sa prayers turtle for or you. ulti ting ha. Understood. Ay pud ka lang layo ka ayo ka. Wa na patay. The enemy has slain the turtle. Kaya Even your own eyes can deceive you sometimes. Our turret is under attack. Bringers, hawa diyan na bi. do Tumakbo not ka. gaze into the darkness. First, second, Stains your soul. ulti. Our turret has been destroyed. Ally has been slain. For everyone. Ay mong pag-surrender uy. Baka sabihin nilang weak Our tayo. turret has been Laban. destroyed. Ulti-ulti aglo. Ulti-ulti tipi-tipi. Lupad! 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 Pataka mag-ulti. Our inhibitor turret is under attack. Healing prayers for you. Healing for everyone. Baka na! Dalian! Patay na nanapin. Ay. Lord, kasakita uy. Dili, kasakita sa... Uy, ang Mura siya kuminom. Pilit ka. Pilit ang igit. Hello. Everyone regrets. So do I. Hindi ta mag-surrender. Pakita natin sa kanila na bagul tayong lahat. Kuha kasi ng mga buff ni ano. Healing prayers for you. Pwede ba kayo magpatalo? Ay, bugard! Guard nga riting. Uy, wala ko dili. Nakakultang nag-akong kuhan pang-heal. Initiate retreat. Okay. Patay ka na. Napakasito si ano. Turret is under attack. Initiate retreat. Understood. This is not good. inisan, guys. Healing prayers for you. Under attack. Our fate flows like Please. rivers. Wana. Been destroyed. Healing for everyone. Kung sa mga Facebookan, mapa, surrender kayo Prayers please. for you. Alalag. Lag. Patay na yung phone. Our turret is under attack. Has slain the Gipa-surrender na ni Bugay tag mga kalaban kay para mag-down na ta kay wa na lose streak na mi please. Naka-record ka pa ni. Pag-surrender na mo guys. Pugi ka man. Healing prayers for you. Ingnating Initiate retreat. nakalaban please surrender pagbigyan yung kami. Healing for everyone. Bakit dila? Our turret is Gapag under ulti attack. ko. Our turret has been Pag destroyed. mulupad gani kating gawas anang kuan mapa para dili ka maano. No Bugay. Healing for everyone. Bugay. Bugay. Alalag. Putik Healing na yan. prayers for you. Uy, ay mo pagpakamatay nga na Lord. Pakambak pa nila Our ko. turret is under attack. Our turret has Healing been for destroyed. everyone. Umalis ka kasi dyan, hanapi. Patay. Wa na. Ay, bakit naman kasi ganyan? Go, hanapi. Go. Patay. Hello, hanapi pa ka natay mo ka na. 1 million lost streak na. Please. Slain. Nag-chat pa di ay. Di na lang ulti dira. Ulti, go. Hawa. Ulti. Initiate retreat. Charing. Tipi-tipi. Sige, pag May the ulti kayo light na nimo guide ano. your souls. Healing prayers. for Mag-cheat you. kayo ta para magdaog ka. No one mag-cheat. can turn back time. Bad Not even network angels. lagi. Putang igit na wifi. Di makisama. Healing prayers Putang for igit you. pinasok sa puwet. Ble, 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 ble. We are the light Ulti bringers. ka na, Ting! Patay na lang! Patay na lang! Diba? Ala, sige na please. Surrender na mo mga ano. Shut down.
Panurinder na mo. Prayers for you. Ano ko eh? Attack! Understood. Bugay! Healing Umalis ka for dyan! everyone. Live the Wa ka ra moment. ba yung Make it count. Launch attack! ultihan kang audit nga ra. Tunaw ng kalag. Bumili ka kung may pera ka. Healing prayers for you. Healing for everyone. Matuloy mo. Oy, sir na kayo. Surrender. Double R. We stand with the innocent. Igit. Uy, agkuan. Healing for Nagkalang. everyone. Bugay, ulti nga tudol sa iya. Dahil ulti dali ah. Ululog. Under attack! Bang. Ally has been slain. Nakyan dyan. Pildi na ganita. Lagpawa na. Shut down. Everyone regrets. Ala pang katulo na ng ano. Lag-uy. The enemy has slain Lord. Pero kinilang. Okay. Hoy, guys. Lag. You are your own master. Lag-uy. Nung isa na ba ni Uy? Nung isa maging signal. Pildi na ganita. Magkalag-lag pa. Healing for Tulong, everyone. babalik na ako ipi. Healing prayers. Understood. Initiate. Tulong. Lumipad kasi. Lumipad ka. Ay! Never go down. Patay na to, patay na to. Hindi na mo rin. Diba? Our inhibitor turret. Ulti, ulti, patay! Ay, awa. Nano-strict. Nagawa man ka nag-ulti. Defeat. Ito ba nakapildi? Makabawi patanin kita ah. Nabawi Bawi pa na. Nabawi ni Titing gabi. Oh! Record. Wala, puro to silver lining.